Onke amagqirha namhlanje anegama. Masitamakushe. Balo akuzithiwa iinkonjane zamaMpondo, kuzathiwa amagqirha. Bakubonwa amagqirha. Masitamakushe. Nibonise nabantu abakujongela phantsi ubugqirha. Ba ubugqirha yinto ekhoyo, yabe yinto eklini. Nkosi bantwana bam. Nkosi ngosebenza ngokuzinikela ubakhona umvuzo. Siyacamagusha. Ndibulela le nto athi wolala uMpondo emveni belele kubonakala iziqhamo zeentetho zabo ebezicoca neminqweno yenzeke. Ndibulela loo nto. Nosayinethe saphila. Masicamagushe amaMpondo ephila. Siyacamagusha, siyabulela mani. Bulela nina mna. Nkosini bantwana bam, nibambe ngehlobo, ningagungqi. Nibambe ngehlobo. Nibambe ngehlobo, ningaze niphungcumbe. Nibambe yona ke, nibambe ngehlobo. Nibe boyamnye. Ningavumi kubekho umoya ongenayo phakathi kwenu. Anidubadube. Nibe inyanda. Niwukhalimela umoya ongenguwo ongenayo phakathi kwenu. Nulwe. Masitamakushe. Nibambane ngebhanti yothando, ngebhanti yoxolo, ngebhanti yovano. Thixo namanyanga nisikelela nomba cinga ngubuyo xolo. Ngaloo mazwi inkosi amaguzuka. Ndingutshawe mna, ndingumdange, ndingutshiwo. Ndingukhawuta, ndingubhotomane. Ndenziwe kwaBhayi, kwaKhetsha, kwaGobhozi. Ndinyangwe kwaNdlovu, sidle ekhaya ngokusolo umalusi. Ndingumhlekazi ugwebityana. Masitamakushe. Ndinyangile kumzi wamaMpondo. Ndaqala ndanyathela kumzi wakwaSeti. Ndadala amagqirha apho. Ndaphuma ndazonyathela kweli khaya. Ndadala amagqirha. Mpondo lonke igqirha lithwele. Bamhla ungene ebugqirheni wathwaliswa ibhekile. Alikho ke igqirha elingathwelanga. Mhla ugoduswa waphinde wathwaliswa ibhekile entlokweni yakho. So xa lisithi igqirha uthwele, ithi ewe ndithwele. Ndayithwalisa ibhekile zasekhaya. Laxoxa igqirha phezu kwengqondo yam. Layibetha ibhekile. Idibanisa amarhamncwa kokwalo nwasekhaya. Siyacamakusha. Kaloku mazinto ngamazobulela. Osile madoda. Osimzukwana. Etho!